Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play The Walking Dead, die letscht Staffel uff Pälzisch. Puh, die letscht Episod hat mich dann doch ziemlich mitgenomme mit Lee, weil es is einfach en großartiger Charakter. Ich hätt en gern länger gespielt, aber es war wohl besser, dass er noch Staffel 1 nimmi dabei war, weil ich hätt ihn ugern in so Situatione gesehe, dass aus ihm so Tier wird, wie das, was aus Kenny worre is. Un ja, es is immer wieder emotional für mich, das so zu sehe, wie sich das jetzt innerhalb von vier Staffeln uffbaut. Das is e gewaltiges Spiel un es is ach en Grund dafür, warum ich mich net hab spoilern losse, damit ihr hier mei Erstreaktione ach wirklich direkt un live, naja, live zwar net, aber ihr seht uff jeden Fall mei direkte Erstreaktione do druff, weil ich hab mich extra net spoilern losse. Ich bin komplett spoilerfrei hier reigange, damit ihr als Zuschauer das mit mir teile könnt. Aber jetzt geht's wohl weiter mit dem Agriff. Oh. Schier uffgestoße vor lauter. We got a long walk. Vor lauter Arg. So. Das wird dann wohl en etwas heftigerer Part jetzt. Aber es is schä, dass se Lee hier trotz allem wieder eigebaut hen. Ach wenn er wahrscheinlich Clementines moralischer Nordpfeil is, der se weiterleitet, un sie hat jo Lees Rolle übernumme un ich glaub, dieser Zusammehang könnt ma schon so interpretiere, dass es ach für Clementine tatsächlich s Aus bedeutet. Ich möcht's so weit wie möglich verdränge, weil ich ma das net vorstelle möcht, aber das wird wahrscheinlich was sei, womit ma uns am Ende in de vierte Folge auseinandersetze müssten. Dann muss ich mich total druff vorbereite, dass es net so schrecklich wird für mich. Weil ich weeß genau, do laaft's dann, wenn das so weit kommt. Huch, okay. Baschtelt er jetzt aber net aus der Haut e Maske. I guess we're really doing this. Ja, Only the team blending in with the walkers need to cover themselves. Now we just need your walker friend to... He's here. Good Lord. Hello. Wow. Das is schon creepy. This is James. He's my friend. He's so cool. How do you get the skin like that? Oh, I... Clementine? Can I try it on? That's not a good idea. Come on, please. Well, come on. Give him some space. But I just want to... Not right now. Ach Gott. Yeah, right. Little psycho. I didn't mean to be weird or anything. It's okay. Oh, and sorry I tried to shoot you that one time. Your mask looks so real. Hey. Hey there, James. Sorry about Willie. Is this the guy that Clem said she'd marry? Ja. Yeah. Clementine, could I speak to you alone for a moment? Good idea. Hold tight. Hey, Tank, sieht aber schon richtig fies aus. There's something I have to tell you. Aber für jemand, der sich... The walkers. Na egal. They'll be here in a little while. Egal. You can join them as they pass through the trees. The noise from the boat will draw them toward the water. Then we can get on board and save our friends. Da kommt schon die ganze Herde. Your friends are different. Open-minded. Accepting. Like you. That's not usually how my first impressions go. Das glaub ich. Sorry, I feel like I'm rambling. It's just being welcomed. It's strange. Er könnt sich auch uns anschließe, That one boy called me cool. Not sure anyone's ever said that to me. You know, they could be your friends too. Er is auch im gleiche Alter. I know you didn't want to come into the school before, but now that you've met them, I haven't lived with people in a long time. But Könnt's aber wieder. It does sound nice. Let me think about it. Hoffentlich überlebt das. Wirklich. Ach, das Geräusch. Pfui Teufel, James. I wanted to show you something. Ach, das Bild, was er in seinem Rucksack noch gehabt hat. Was my boyfriend, Charlie. Ach, der is homosexuell, We joined the Whispers together. Ah, okay. But it changed him. In a way that couldn't be undone. Kenn ich den aus de Comics? It changed both of us. Ich überleg grad. What do you mean? The Whisperers were my family. From a young age. Nee, wahrscheinlich net, wenn die noch ganz klein waren. That time I witnessed a lot of death and suffering. Eventually, I became the cause of it. Weakness was considered a poison, and I believed in that fiercely. So much so that when another boy expressed sympathy for our enemy before an attack, I slit his throat. I didn't talk to him, didn't consider who he was, what he felt. Honestly, I don't even remember his name. All I knew was someone like him would only slow us down. That was enough of a reason for me. That's kind of hard to believe. Doesn't sound anything like you. Not anymore. But it was. I had no doubt in my mind that I was right. After he died, I kept hearing his words in my head. Those people are like us, just on a different path. I stopped killing after that. I changed. No one else did. When AJ told me he killed someone, it reminded me of them. Of myself. He said it was wrong, but it sounded like he was just repeating what he'd been told. Taking life like that, from a young age, it breaks something inside you. Do hat er recht, ja. It broke something in Charlie. I'm afraid if AJ kills again, he won't be able to go back. Das kann sehr gut sei, ja. He won't be the same boy he was. I've seen it happen too many times. I'm not going to let AJ become a killer. I don't want him to change. Not like that. Ja. I hope you can keep that promise. They're close. Soon there will be enough of them to provide us cover. Aber okay, wenn James homosexuell is, dann wird das wohl eher nix mit Clementine und ihm. That's as far as I go. After that, it's up to you. Hoffentlich überlebt das. Thank you. Das is en Guter. Ach wenn er früher genauso war, wie die Whisperer waren. E Arschloch. Muss man dazu sage, ja. Whisperer sin halt Arschgeige. Aber er hat sich verändert. Und es is gut zu wisse, dass Leut auch aus dieser Gruppe rauskommen und überleben und sich verändern können. Und net immer Whisperer bleiben. Im Herze zumindest, auch wenn er die Maske und so noch trägt. There'll be a door on the bottom with ash and stuff. Put it in there. Okay. Puh. See you all on the other side. Hoffentlich überleben se's. Tenn is eigentlich ach en zu gutmütiger Junge. Ich möcht ach net, dass der stirbt. Es is ach einer von de Gute. Violet told me about Minnie. That Sophie died and Minnie is one of them now. Ja. Just, if you see her out there, tell her I forgive her. Please. I tell her myself, but I just want her to be okay. Yeah, sure. If we see her, I'll let her know. Thanks. Ja. Für dich gern. Der is ja immer noch en Guter. Ob die Schwester allerdings noch so druff is, weeß ich net zu sache. Die wirkt mir sehr viel tougher und abgebrüht. Und gegenüber Clementine ziemlich feindselig. Hey, it's time. We gotta move. Clem? Ah, immer das Nasegejucke. What happens if someone else gets caught while we're in there? What if it's you? I couldn't save Minnie or Lou or Aasim, Omar. You saved me from these people. In a way, you've saved most of us. And if something happened to you, And it was my fault? Soll se sich keen Kopp drum mache, die gewen alle ihr Beschtes. I won't. Wisst was? Des is besser als 1000 Worte. You better not disappear on me, okay? Is einfach ehrlicher und besser als 1000 Worte. Violet wird sich daran erinnern. Are we good? Yeah, I think so. Okay, let's bring our friends back home. All of them. Ja. All of them. Edle Idee, ja. So, I know this is gonna sound gross, but covering your smell. Yep. Smart. Genau das mit der Scheiße eischmiere. Verwende Gedärme. Leckerli. Ich hoff, der gute Mann war Organspender. Ach, Mann. Der Herr von Schnauf. Get my back? Deiwel. Ah, noch emol verwende Gedärme. Nom, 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 nom. Gedärme auftragen, Violet. Ja, der Herr Potential Serial Killer guckt zu. Thanks. Ja, gern gschehe. Das mach ich immer. You gonna do it? Jetzt am beschte noch mit de eigeweihte Finger e bissel in de Aare rumpoble, damit ma bloß hier die Bakterie abkriegt. Ach so, ich hab gedacht, was hat die für e neckisches Rädel uffm Kopf? Nur dabei is es einfach nur de Boge. Here we go. Gelange zum Pier, ja. Und Schutzschild. Ja. Ja, um net erschosse zu werre, brauch ich menschliches oder untotes Schutzschild. Hey, diddly, hey, Knechte Reno. Merken die das, wenn ich renn? Ja, das war noch rechtzeitig. Und du noch. Jo. Hab ich doch gewusst, dass ich's noch hie schaff. Du bist mein nächstes Schutzschild. Senior Ultra Knecht. Damn it, the horses! Hey, get over there and see what's going on! Get rid of these fucking walkers! Jetzt hämmer die Deckung. Die Walker attackieren uns net. Aha. Ja. Sehr gut. Damn it! Someone get over there and see what's going on. Stay sharp! We're under attack! Du net. Ah, okay. Okay, now's our chance. Ich hab gedacht, den killen mer aa noch. Ja, da könne mer uns aa die Grütze gleich wieder abwäsche. We'll have to crawl along the side of the dock. Okay. Ganz vorsichtig. Aber jetzt riechen uns aa die Walker wieder. Ah, pfui Deiwel. The guts are washing off. Yep, genau das. Jetzt riechen uns die Walker aa wieder. Schnell runner. Hey, diddly, hey, Raiderella. Und? Follow me. This way. Okay, jetzt wäscht sich die Grütze aa völlig ab. Oh, Scheiße. Ob's do so klug is, dann die Aare uffzumache, wenn do die tote, die nekrobe Bakterie rumschwirren. Ich weeß ja net, ob das für die Schleimhäute so gut is. Natürlich. Der Herr von Gluck kriegt jetzt erscht mal uff die Schnut geschlache. Schnell wieder hoch mit uns. Mann. Fuck, are you okay? I'm fine. Solang man das Wasser net schluckt, do hat man nämlich dann den Durchfall des Todes. Okay. Stay close. Oh oh. Okay, ja gut, die nutzen die. Die machen die schon platt, okay. Ganz vorsichtig. Und fix. Okay. Die machen schneller als wir. So. Ich muss auch richtig hier wieder positioniert sein mit der Kamera. Ready, AJ? Jetzt dürfte man dann hier im tote Winkel sein. Aber die Walker genauso. Okay. Ups. Mist. Ja. Muss man wohl oder übel so machen. Ups. Scheiße, das sind zu viele. Das sind zu viele, ja. Do muss halt jeder Schuss sitze. Ich find es übrigens cool, dass die Du-bist-tot-Schrift ach die von de Comics is. Oder zumindest ziemlich ähnlich von de Comic-Covers zu The Walking Dead. Okay, noch einmal. Aller guten Dinge sind drei und so. Come on, let's hurry. Ja, dummel dich. Ready, AJ? Walkers! So. Dann probiere mer's nochmal mit de Walker. Bewegende Ziele sind halt immer e Nummer schwieriger. Hoppla. Oh Gott, dafür hab ich den Hinner erledigt. Trophäe erhalten in Kupfer. Diskretionsabstand. Was ein vornehmes Wort. So, da. Ich denk aber, das wird halt auch die letscht Episode sein, die ich uffnemm. Ob ich jetzt hier zum Ende kumm oder net, innerhalb von 4 bis 10 Minute, wenn mer sehe. Trophäe erhalten in Kupfer. Küste. Ja, das wern mer dann sehe. Aber ich denk, mehr als die Episode heut krieg ich halt nicht mehr geschafft. Hab ich aber auch en Walking Dead Marathon mit siwwe Episode gemacht heut. We're getting close. After we find the boiler and place the bomb, we'll get our friends out. Minnie said there were eight raiders, but we didn't see that many outside. Jo. Look out for guards and stay quiet, okay? Ich glaub, die acht könne mer aa net für voll nemme. I'll scout ahead and signal when it's clear. Got it? Platziere die Bombe im Boiler. Okay. Gibt's hier noch en Sammelgegenstand? Also offensichtlich hat mer hier ach Tiere mitnemme könne, wenn ich mer das so aguck. Wenn dieses Schiff auch über Stallsektion verfügt. Okay. Hat mer offensichtlich auch Tiere mitgebracht hier. Und ich vermute einfach, dass se do ihr Pferde mittransportieren. Okay, do geht's net. Das is zu, wo der nette, glatzköpfige, bärtige Herr herkumme is. Jetzt hab ich aber die Trepp net überprüft. Verflixt. Hab ich jetzt eventuell was verpasst. Okay, mir sind auf jeden Fall jetzt hier Richtung Maschineraum unterwegs. Und jo, schnell weg. Hey! Der hat was gesehe. Ah, den kenne mer noch von drauße. Den afroamerikanische Gentleman. Den kenne mer noch net. Ich probier's erscht mal auf die nette Art und Weise. Oh. Einfach nur gesehen. Brabam, fertig. Das war zugegebenermaße etwas blöde, ja. Ich wollt eigentlich warte, bis er noh genug dra is, weescht. Okay, also, Mister Gentleman. Erscht mal betäube nur. Und ups. Oh, oh. Clementine mit dem Messer im Hals is aa net grad 's Schänschte. Okay, noch emol. Kriegen mer besser hie. Und jo, den hämmer noch K.o. gschlache. Das is gut. Mir müssen jetzt net alles abmurkse, was uns über de Weg laaft. Hey, Clem. This has gotta be the boiler, right? Und e bissel Vorbild sollte mer aa noch sei. That's where we need to plant the bomb. There's too much stuff in the way. Maybe there's another way in. Schaue mer doch mal, ne? Also sei Waffe hätt ich jetzt, glaub ich, ach mitgenomme. Ne? Oh, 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 oh. Is hier noch irgendwas? Ne, von do kumme mer. Tja, dann müsse mer mol in die Richtung schleiche, ne? Ups. Dann wart ich noch, bis ach wieder en Speicherpunkt hier kummt. Die Episode zu beende. Weil die 20 Minute hämmer jetzt ach wieder. Do is die Dame hier. Do kumme mer net durch. Do is der glatzköpfige Gentleman mit em Bart, ne? Sieht mer noch dem Au-, ah, nee, Quatsch, is en annerer. Okay. Oh. Ja. Wie gesagt, mir müssen alles abmurkse, was uns über de Weg laaft. Un, ups. Unepisch. So, sorry, ja, noch emol. Des krieg ich besser hie. Des krieg ich alles besser hie. Komm. Wait here. Noch emol. Okay. Mir schießen en nochmol ins Bää un schlagen en uff die Schnut. Aber bei schnelle Reaktione bin ich bei der Taste irgendwie etwas überfordert. So. Ja, wieder K.O. Mir müssen ja net wie die Raiders sei, die gleich alles abmurksen. Okay, do is es sicher. Uffgehowe. Gibt's noch was anneres, was mer mache können? Sieht net so aus. Okay, na dann, rein mit der Benzinbombe, Mitchs Meisterwerk. Bam! Keine Plünderer mehr. Ja. Wenn mer se vorher umgebrocht hätten, okay, aber... There you go, Mitch's masterpiece. Bury this thing in the bottom of the river. So hätten se noch e Möglichkeit zu fliehe, wenn se schnell genug wach wären. We won't have much time before it explodes. How long? Not sure. An hour, 30 minutes. Let's hurry up then. Okay, finde deine Freunde. Ich denk, hier kann ich mein Cut mache, ihr liebe Leit. Un mir sehn uns dann übermorje wieder zu Let's Play The Walking Dead, die letscht Staffel uff Pälzisch. Machen's gut, bis dohi wieder. Ich mach jetzt wieder Uffnahmeschluss. Mir sehn uns dann übermorje wieder an dere Stell, vermut ich, un nimmi im Hauptmenü. Eiern Yankee.